Ilagyo ng igpaampo ng anak, panimban na Espiritu. Igrasat kapayapan ni ba't king Diyos, kaya katamang igpa, at king ginatang Yesu Kristo, ay midawan king biyana, para kaya katamo. At dininis kaya katamo, karing kasalanan tamo, kapamilataning dayana, manatili sana kaya kayo. Pipuring Diyos, kapilanman. Kapatid ngayon pagmulan tayo, iting dala ng krus, isa jata laring puso tamo. Banpigunaman niya ang misteryo Pascual ng Jesus. Amete, mikutkot at sinubling mebye. Ang kamatayan ng Kristo, pakilala na nung makanano nakatamong kalukuran ng Diyos. Papakit nala naman beyatan, di kaya katamong kasalanan. Dapat ni Kristo kaya katamong kapanayan, sinubli ang mebye, kaya ligaya ng igpa. Pagkanakanas sana ning tula ning kaligtasan, kami ning lungkot para ka rin kaya katamong kasalanan, ing katungkulan tang may biye king lukod. Yapset ang ining kapanisyan. Magumpisal ko king Diyos sa mayipayang totoo, at kaya kayo kapatad, wali may kasala kong bina, king isip, amanaw at tapat, at may liwang kakulangan. Ulanitay panikapuko kang Santa Maria, ang kapilanman Birhen, kaya sa bilang anghel, ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ngayon panalangin niyo ko king Diyos sa Ginoo tamo. Manalangin tamo. Ginoong Yesu Kristo, kabang makatipon king migugunam, king lasa, kamatayan at pangasublimong mebye, ipagkalam mo sa kaya kami, ing grasyang isakwil at painggulutan, ing kasalanan, antimo. Ing mumunang istasyon, Iyesus, king tauling hapunan, sasambanda ka Kristo at layon pupurian. Kapamilataning banar mong krus, sinatbus may yato. Pamamasa king mayop abalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Inyang mebengina, linukluk yang mengan Iyesus, kasuluda ring labing adwa. Kabang mamanganla, sinabi ng Jesus, sasabihan ko kaya kayo, ing metong kaya kayo, pagtaksila nako. May balisa lalub ding alagad, kanitang sinabi ng Jesus, metong at metong karela, kinutang. Ako ita, Gino, may kibat ya Jesus, ing mitiltil, king tinape na, king pinggan kambeku, iti, ya, ing magtaksil kanako. Ing anak ning tao, arapanan ning kayang kamatayan, antimo ing inulara king kasulatan, dapot makalunos ne, itang taong maging kasangkapan ning pamagtaksil, king anak ning tao. Mayap pa para kayo, ing ene mi bait. Kanita ihudas, ing magtaksil kayo, migsali tayo. Ako galang ing amanuan mo, maestro, mekibat ya Jesus. Ika na mismo ing sinabi. Kabang mamapunla, Jesus, kinuwane ing tinape, pepasalamat ya king Diyos, pemiraso ne ing tinape, at binyene karingkeyang alagad. Tanggapan ye iti at kananye, itiya ing kanakong katawan, nganang sinabi. Kaybat, kinuwane ing kopo, pepasalamat yo king Diyos, at binyene karingkeyang alagad, at nganang sinabi. Minumko kaniti, ikongan, uling itiya ing kanakong daya, amaging tandaning tipaning Diyos, ing daya kong mibubu para karing dakal, king ikapatawad daring kasalanan. Sasabihan ko kaya kayo, naku minumpasibayo kaniting alak, hanggang eku inuman ing bayong alak, kambeko,
karing kayaryaning igpako. Ing mayop a balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. King tauling apunan, pigkalom ng Jesus, king kayang iglesia, ing pamigaga naka, king kamatayan na, ami pagmasusyan ang king kayang pamagbalik, lalam ning aslag niting maragul a misteryo, nga tamong manalangin kang Kristo, Gino, pabanalan me ing balen ay natbus mo, king daya mo. Ginu, pabanalan me ing balen ay natbus mo, king daya mo. Dinake me ing iglesia mo, king pangapari mo. Ipagkalob mong akasan metong me kapamila natin sakripisyo ning kapurian. Ipanalangin tamo, king Gino. Ginu, pabanalan me ing balen ay natbus mo, king daya mo. Karing inatbus mo, ipagkalob me ing sarili mo, anting tinape ning biye, bustan mong parati kang pagdulapan, anting pamanganing balen, ake katapat, ipanalangin ta, king Gino. Ginu, pabanalan me ing balen ay natbus mo, king daya mo. Yan pang meke kami, ing kalis ning bayong tipan, king daya mo. Matula kengan sanang minum kaniting sibol ning kaligtasan, ipanalangin tamo, king Gino. Ginu, pabanalan me ing balen ay natbus mo, king daya mo. Binyeme ke kami, ing bayong kautusan, ipagkalumong pasibayo, bareng takman, ding sablang tao, ing upaya ning lugod mo, ipanalangin tamo, king Gino. Ginu, pabanalan me ing balen ay natbus mo, king daya mo. Pisulusulwanye ding alagad mo, ing tauling apunan, anting tanda ning metopadya iti, king pamag-ari ning Diyos. Idala mo sana king alangang tao, ding kapatad ning mayango na biye, pati na kami, ipanalangin tamo, king Gino. Ginu, pabanalan me ing balen ay natbus mo, king daya mo. Igpami at yukabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang ki kaming kayarian mo, mipamintuan ning loob mo, keti sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo ngeni. Amponing patawad mo kaya kami ding salami kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isawul king tuksu, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Diyos, gewaming alanganggang mata sa pari i Kristo, para king ikaligaya mo at ikaligtas mi. Ipagkalob mo, king kaming maging balen mo, kapamilataning daya ning anak mo, kapamilataning pamikasulumi karing sakripisyo Eucharistia, panandaman miya ing magligtas ng upaya ning kayang krus, at pamanyobling mebye, iti yang adwan mi, king kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ngeni po muntatana king kaduang istasyon. Kaduang istasyon. Menalangin niya i Jesus, king mula ning Getsemani. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuryan. Kapapilataning banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamipasyag iba't king mayap a balita, agpang kang San Lucas. Ligaya ko, Ogen. Mekoya king syudad i Jesus, at mintaya king bundok daring olibo, antimo ing meging kaugalyana, at tinukilakeya ring keyang alagad. Karas da ka rin, sinabi na karela, manalangin kayo, bakong emanabo king tukso. Dinayo yang bagya karela, siniklawod at menalangin. Iba nga na, nung malyari, idayume kaku iting kopa, makanyan man, aliwa ing kaburian ko, nune ing kaburian mo, yang matupad. Kay ba't nang menalangin, tinikdoya at belikano ring keyang alagad. Disnanong matudtud,
uli na ning maraguldang kalungkutan. Ngana karela, bakit matudtud kayo? Mibangon kayo at manalangin, ban eko manabo king tukso. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Kasan metong apanandam, ning mabilog ay iglesia. Kingaldo, iti pagmasusyan tayo, ing maligaya ng pamaylasa, ning ginuta mo, at nga tamong manalangin. Iligtas mo kami, Ginu, kapamilataning kamatayan mo. Iligtas mo kami, Gino, kapamilataning kamatayan mo. Ginu ning sablang melalang, pisalira kang alagang at lungpulong pirasong kwaltang pilak. Ipagkalugmuke kami, ingkalam, tune kabiasnan, ban paratira kang ipaygit, at ingpami kaluguran keka, kesaking sablang bagi, ipanalangin tamo king Ginu. Iligtas mo kami, Gino, kapamilataning kamatayan mo. King mula ning Getsemani, sinabi mo, ing puso ko, mangat muya king kalungkutan, at mistulang kamatayan. Pakalulwan mo ingke kaming kainan, arap ning kasakitan at kamatayan, ipanalangin tamo king Ginu. Iligtas mo kami, Gino, kapamilataning kamatayan mo. Ginong Yesus, makilalang king biye at piyalimbawanan, king sablang kabanalan, miyatulan kang mate, pagkalam mo ke kami ing kapatawaran at kaligtasan, i kaming mga intulid kaparusan, ipanalangin tamo king Ginu. Iligtas mo kami, Gino, kapamilataning kamatayan mo. Jesus, ake kaming talapangabos, saupan mo kaming dumake, kingke kang kasakitan, kapamilataning pamagpenitensya, ban makapakirake kami naman, king ligaya ning kekang pangasubling mebye, ipanalangin tamo king Ginu. Iligtas mo kami, Gino, kapamilataning kamatayan mo. Busal ning dusa mo, king mula ning Getsemani, sinabi mo, igpa, matupad ing kaburyan mo, ipagkalob mo ke kami, balang aldo, ing sikanan makibat, king awos ning katungkulan, kambening katapatan at lugod, ipanalangin tamo king Ginu. Iligtas mo kami, Gino, kapamilataning kamatayan mo. Igpami at sukabanwa, misamban niya'y lagyo mo, datang ke kaming pamag-ari mo, mi pamintuan niya'y lub mo ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, King Aldo, ibiye mo ke kami, King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami, ding salami ke ko, anting pamamatawad mi, kareng mi kasala ke kami, emo ke paisaul king tukso, nunay ikabos mo kami, King Sablang Marok. Amen. Diyos, alubos mayupaya, pamingwa mo ke kami, ikang pepay ning kasalanan, ay pagkalub mo ke kami, ing atuklasan mi, ing bayong biye, kapamilataning pamaylasa, ning pakamalan mong anak ay Jesus, amabye at mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Muntata na po ngeni king ikatlong istasyon. Ing katlong istasyon, Jesus arap ning Sanhedrin. Sa sambanda ka Kristo at layon pupurian. Kapamilataning malmong krus, inatbos mainyato. Pamipasyag ibat king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Ligaya ke ka o Gino. At delare Jesus king balening matas a sacerdote. Karin la makatipon, ding sablang pamuntok daring sacerdotes, ding makatwa ding balen at eskribas. Tikyaneng Pedro, Jesus, dapat makarayong bagya. Tinaglus siya ang gaking patyo ning balen, ning matas a sacerdote. Karin ni Pedro,
linuklokya lelening dapog, at migsalabyang kaya berading gwardya. Ding pamuntok daring sacerdotes, at ing kabilugan na Sanhedrin, pilit lang manintun ebidensya, laban kang Jesus, bareng papate. Dapat alalang akwa na numan, dakal lang saksiring mamimgawang patutu laban keya. Dapat miyag pangagpang ing karelang deklarasyon. Ating mapila na sinaksi laban kayo, at ngarang migsalitang kalaraman. Dimdam mi ing sinabi na, lasakan ke iting templong gewang tao, at kilubning at lungaldo, mitalakadyang aliwa, aera gewaring tao. Makanyan man, emurin miyag pangagpang ing karelang patutu. Tinalakadya ing matas a sacerdote, king arap ning kapulungan, at kitnane Jesus. Nano inga sabi mo, king bibintang dakeka, bakit eka makibat? Bitasang may kibat Jesus, may natiliyang alang bulad. Kitnaning pasibayo ning matas a sacerdote, ika ing Kristo, ing anak ning Diyos, ako pin, nga nang may kibat Jesus, at ikayu, akit siya ing anak ning tao, ang makaluklok king danewanan ning mayupaya, akit siyang daratang at suking biga ning banwa. Ginabak nening matas a sacerdote ing sarili ng imalan, at ngana, nanantala pa ring saksi, ikayo mismo dindamyo, ing kalapastangana na king Diyos, nano ing desisyon yu, ing atol da ilangan, sukat siyang ipapate, at ding mapilan piglorande, tikpande lupa at penumbok. Ulan mo na mo, nung nino ing menumbok keka, ngarang sinabi keya, at penampaling de ring gwardya. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mausta mong kapanligan kang Kristong ginuta mo. Ame ngabos ke katamo, kapamilataning kayang kamatayan, at pangasubling mebye. Gino, pakalulwan mo kami. Gino, pakaluluan mo kami. Ginong Yesu Kristo, kalaraman isuplong dakeka, arapan ni Sanhedrin, ipagkalumusana, king ingka pamirapat tapat ni bininyagan, ene alabog ing kalinangan, ning kekang amano, ipanalangin taking Ginoo. Gino, pakaluluan mo kami. Minta ka Jerusalem, bang pailasa, at uli na ita, lungob king kekang ligaya, panimunan may iglesia mong maglakbe, ketiking yato, bang meresya king Paskwang, ene magwakas pa, ipanalangin taking Ginoo. Gino, pakaluluan mo kami. Ing krus mo, yain dutong nindye, saupon mo kaming dumaki kimbunga ning kaligtasan, ipanalangin taking Ginoo. Gino, pakaluluan mo kami. Inukumanda ka nga lang sala, king katuliran, at miyatulan, pasiknangan mo, mula detang lulupigan da ka kinlagyo mo, uli ning katuliran, ipanalangin taking Ginoo. Gino, pakaluluan mo kami. Anak nin tao, datang kang pasibayo, kambening upaya, bang matulking yato, maging mapamakalulo ka, sanang hukom, karing mete sa salpantaya kimbanal at Trinidad, ipanalangin taking Ginoo. Gino, pakaluluan mo kami. Igpami at yukabanwa, misambay niya lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, may pamentuan lub mo, kaya't suli pantibanwa.
Inka kanan mi king aldoldo, ibiemo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka. Anting pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawol kin tukso, nuni kabos mo kami king marok. Amen. Ginoong Diyos at tigpaning meto ketawan. Pagkalaman mo lang kaming biye kapamilataning pamaylasa ning kekang anak. Ipagkaloob mo sana, ikamin daraki king kekang kamatayan, kapamilataning penitensya na at pamakiraki kami, naman sana king kayang pangasubling mebye, kambenin sablang kapatad mi, itiyaduan mi, king kapamilatan ng Yesu Kristong Ginomi. Amen. Amen. Muntata na po king kapatay istasyon. Ingkapat ay istasyon. Piglatikwande at pitungan ng koronang suksok, Jesus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupurian. Kapamilataning malmong krus, inatbusme inyato. Paipasya king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keko o Ginu. King kapag nasanang apamatulan ng Pilato ring tao, pepabulos ni Barabas, pepabatbat ni Jesus at kay bat binyene karelo, banipakure king krus. Delarering sundalos, Jesus king Pacho, kilub ning pretorio, at tinipundo ring sablang sundalos. Belabalan de Jesus king metong amalutong ay malan. Ginawalang koronang suksok at pinutong dekeyo. Pisunusuno ring sa saluduan, ngara. Luidyo ing ari daring Hudyos. Pemokpok de buntuk king kapirasong timbo. Pigluran de, siniklaudla arapana, at pisunusuno ring pupugayan. Ing may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. King Cruz, manalumpakan niya ing kapanayan tamo. Makarine-rine yang pakamate king tao. Dapot ti Kristo, gewa ng trono ning ligaya, at ngeni manalangin tamo. Sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Sa sambanda ka Kristo at layon pupurian. Ginu, pamaylasa mo, piglatik wandakat pitunganan koronang suksok. Sopan mo kaming tanggap, king mitmong lugod at kapibabatan, king sablang kasakitan, amalyariming dalanan, ipanalangin taking Ginu. Sa sambanda ka Kristo at layon pupurian. Ginu, kaya kaming talapangabos, ibiyemo kaya kami ing espiritu ning pamanisi, at pasiknangan mo kami, busal ning pamakilaban mi, king sablang marok, ipanalangin tamo, king Ginu. Sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Ipagkalob mo kaya kaming Kristiyano, ade kayanan mo, king pangapropeta mo, ing adalamiyo, ing masanting nga balita, ning kaligtasan, karing sablang tao, at mitmong tetaganalub, makaibye patutu, king kasalpantayanan mikeko, ipanalangin tamo, king Ginu. Sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Pamatulan mo lo ding maliligalig, king sikanan ning lugod mo, at sopan mo lang makatalastas, king atin lang kapatad malugod, at makisan metong karelo, ipanalangin tamo, king Ginu. Sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Ginu, makilalang king bie, ganakan mula ding kapatad ming mesawi king labanan, o kalapastanganan ding kaparang tao. Idala mo sana king bieng alang kamatayan, king kekang kayarian, ipanalangin taking Ginu. Sa sambanda ka o Kristo, layon pupurian. Ikpami at chubanwa, misamban niyang lagyo mo,
Datang kaya kaming kareryan mo, mi pamintuaning lub mo, kaya tisulip antibanwo. Inka kanan mi, King Aldo, ibiyemo kaya kami, King Aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi keka. Anting pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kay pa isaul ken tukso, no naikabos mo kami, King Sablang Marok. Amen. Diyos sa lubos mayupaya at mapamakalulu, King pamiisip at pamipasikan ning banalay espiritu. Parati mingadwan keko, ibayo mo sana karing katawan mi, ing lasa ng Kristo, ban apal tomiyo, ing bien na anting Diyos. Itiyang adwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Muntata na po ngeni, King kalimang istasyon. Kalimang istasyon, tinggap ng Jesus ing krus. Sa sambanda ka Kristo at layon poporian. Ulining malmong krus, sinatbos mi ingyato. Pamipasyag ibat king maya pabalita agpangkang sanuan. Ligaya keka o ngeno. Kanito aldona ning Paskwa at mag-alas 12 na ning kahugtuan aldo. Sinabi ng Pilato karing Hudyo, "Oy ni ingke kayong are, dapot kilisakda, patenya, ipako yaking krus, ipapako keking krus ingke kayong are." Nga nang kinutang Pilato karela, may kibat lading pamuntok daring sacerdotes, alakeng ari nung emo i Cesar. Inya binyene ning Pilato karela Jesus, bareng ipako king krus. Inya kinwari Jesus, linwalyang mamusan king keyang krus, papunta king lugal amayayawos lugal ning bungo. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Ngening pagmasusyan tayo ing misteryo ning pamaylasan ning mengabos, maustamo king pakalulo ning Diyos, nga tamong sumabi, dakayanan mo kay Gino, karing bunga ning lasa mo. Dakayanan mo kay Gino, karing bunga ning lasa mo. Gino, inakwan mo king makarine-rine kamatayan, babo ning krus. Dakayanan mo kami king ligayan, ning kekang pamanyobling mebye, ipanalangin tamo king Gino. Dakayanan mo kay Gino, karing bunga ning lasa mo. Ding dakala tao, inawad da ing ipakura ka king krus. Pakalulwan mo kami at ding sablang tao, ban luminis kami at mikabos. Ipanalangin tamo king Gino. Dakayanan mo kay Gino, karing bunga ning lasa mo. Sikwil da ka at pinili re ibarabas, ame Karing bunga ning lasa mo. Ibpami at chokabanwa misamba niya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, biyam kay kami king Aldongeni. Ampon ipatawad mo kay kami ding sala mi keka. Antining pamamatawad mi karing mi kasala kay kami. Emo kay paisawal kintokso, no naikabos mo kami kisablang Marok. Amen. Kaluguran ming Jesus, ing krus siya yung instrumentong pamarusa karing pusakal a kriminal at lalaban king patakaran ding kapamahalan. E miabot isipan nung bakit mi patong yaiti karing pagomo, ikang sibol ning hanggang kayapan. Mip nung lugod at kapakumbaban ming tinggap iting krus, uling iti yang magligtas kay kami, ulining kay kaming dewakan, ulining kay kaming kainan, ning kay kaming kamalyan. Hanggang ni Jesus, dakalapad deng mamusan krus, apasa rin ning kakulangan ming masabal karing aliwa, ibiya mo po ing grasyang sopan milang mibekot kaniti, kapamilataning lugod mo, king Aldo ming pamibiyebye. Amen. Muntatana po king kana may istasyon.
Kana maistasyon. Misubsub ya Jesus, lalam nimbeyatan na ning krus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuryan. Uli ning malmong krus, inatbus may yato. Kabang pibekot-bekot ni Jesus, ing mabayat ta krus, papunta king Kalbaryo. Ding tao, pituya-tuyade at kelian. Ininsulto anting metong a kriminal. Imbala mo lununang katawan na may nana. Uli na ning puyat, barug at pagal. Ala nang ustong sikanan at king tindi ning bayat ning krus at kainan. Mi pasubsubyo king gabon. Alus ene mi talakad. Dapot sige pamurin impaspas ning latigo ding sundalos king malnang pago at buntok. Jesus, piyaku mo at pibata ing sakit at dusa. Misubsub ka uli ning beyatan din kay kaming kasalanan. Uli na niti, adwan ming saop mo at ngaming sasabi. Gino, ibiyemo kay kami ing kasaupan mo. Gino, ibiyemo kay kami ing kasaupan mo. Banding mani muna at mumugit king gobyerno, deng politikong magnasang miluklok king upaya, magasal lasan ang tapat king tungkol dang sinumpan, at epabayat pa king krus ning kalukan ding dakalataw. Ipanalangin tamo king Ginoo. Gino, ibiyemo kay kami ing kasaupan mo. Para karing merimla na loob a katoliko, at karing meliling kinawul karing miyayaliwang sektas, ipanalangin tamo king Ginoo. Gino, ibiyemo kay kami ing kasaupan mo. Para karing magnasang maglinlang karing taong mababo pa kapaniwalan, king tunay iglesia at kasalpantayanan, eres sa gagamitan ng krus as simbolo ng kekang pangamartir. Ipanalangin tamo king Ginoo. Gino, ibiyemo kay kami ing kasaupan mo. Ipami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming pamag-ari mo, mi pamintuan ng loob mo ket isulip pantibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyemo kay kami king Aldo ngeni. Ampuang patawad mo kay kaming sala mi keko. Anting pamamatawad mi karin mi kasala kay kami. Mangay mo kay pay Saul kin tukso, nunay kabus mo kami kin sablang marok. Amen. Amen. Ing distansya ng pretoryo, ang kaking kalbaryo, e binang marayo. Dapot, malambat meng lekaran iti Ginoo, pase-pase ka, alos bulag noring mata mo king luwa at talikabok, ating katawan mo tadtad na king sugat at galos. Ing dalan bikwal-bikwalya at mabato, pupusanan me pa ing mabayat a krus, anyaya makapagmulala, ing misubsub ka. Ginoo, ikami man mabayat laring krus ming pupusanan, emo sana paing tulot ing mipasubsub ke king alokning pamikasala, nun edinan mo king sapat asikanan, ban alabanan ning tukso, ning matulid a pamangilag, king bayat ning krus. Amen. Amen. Muntata na po king kapitong istasyon. Ing kapitong istasyon, isimon ning si Rene, sinopa ning memusan king krus, Jesus. Sa sambanda ka Kristo at layong pupurian. Uli ning malmong krus, inatbus me ing yato. Pamipasyag king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Inyang delaran ni Jesus, bang ipako king krus, akasalubong de ing metong alalaki, ibat king baryo, ing lagyo na Simon, tao ya si Rene, pinigil de at pepapusan ing krus kayo, kagulutan ng Jesus. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapuryan keka o Kristo. Ing kalbaryo, as lagane ing maralumdum ayato,
Manalangin tamo, ban parati lang mibuklat ding matatamo, kaniting sala. Ngeni nga tamong agnan-agnan manalangin. Pamasalan mo kami Ginoo, kapamilataning misteryo ning krus mo. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilataning misteryo ng Kristo. Krus ng Kristo. Ginoo, biryan mong dumakeya ing tao serene, king mabayat mong krus. Ipagkalob mo kabang mipasakitan kami, makapakasan metong kami king kekang laso. Ipanalangin tamo king Ginoo. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilataning misteryo ng krus ng Kristo. Ginoo, sinabi mo, ban maging alagad mo kami, sukat miyang pusanan ing krus mi aldo-aldo. Antabayanan mo kami, potang arapan mila ding kapag subukan ning biye, ipanalangin tamo king Ginoo. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilataning misteryo ng krus mo. Binyera ka ding kasalang mo, karing me kamateke ka. Pagkalob mo sana kilob ning iglesia mo, ikamingan magobra kaming mipnong tula at lugod, ban marapal neng datang ingke kang kayarian, ipanalangin tamo king Ginoo. Pamasalan mo kami, Ginoo, kapamilataning misteryos ning krus mo. Igpami at tsubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kami yung pamag-ari mo, mipamintuan iglob mo, keti sulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyem ke kami king aldongeni, amponing ipatawad mo ke kami ding salami ke ko, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, emo ke pay Saul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Diyos, kapamilataning pamaylasa ng Kristong Ginomi, linigtas mo kami king kamatayan, abunganing kasalanan ning yato, maging memalen na kami naman sana ning banwa. Itiyang adwan mi, kapamilatan ng Kristong Ginomi. Amen. Muntatana po ngeni king kawalong istasyon. Kawalong istasyon. Daring ngaldo, anong nura sa biyanding tao, kapalat daring babaeng bawog, ding kapilan man menganak, at kapilan man pepasuso. Ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pupurian tayo, I Kristo, ing ari ning sablang melalang, ameging mapaminto ang gaking kamatayan, at peparangal ning igpa anting ginuning ligayo. At ngeni manalangin tamo, at nga tamong sumabi, Ginoo, pabusdan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Ginoo, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Inyang papunta na ka, Kalbaryo, dimdam mo lang managulele ding babaeng magsalbat. Jerusalem, turuanan mo kaming ibaling mila ring panimanman mi, king paintungol ming biye, kay batning kamatayan. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pabustan mong tangisan mi, ing kasalanan mi. Ginong tawad mi, karimi kasala ke kami, emo kay pay Saul kin tukso, no na ikabos king marok. Amen. Tapatla, O Jesus, detang babayi Jerusalem, king pamagdamera at lunus keka. Tengisan da ing kekang kasakitan, tikyanda ka king dalan, kabang daralan me ing krus, ing tandaning kekeng kataksilan at kaligtasan. Bisa kaming maging tapat keka, O Ginoo, antimoila, buriming tangisan ingalang ustisya mong pangayaton, mabiyasa kesang dumami at makiramdam, karing kasakitan ding aliwa, ding squatters, ding alang kapanintunan, ding alang awulyan api bale-bale, at aliwapang biktima ning alang pakundangan ning tao, king kekeng kautusan.
ing luguran miyo ing kaparaming tao, antimo ing lugod mi, king kekeng sarili. Amen. Muntata na po ngeni king kasyam may istasyon. Kasyam ay istasyon. Jesus, mi pakuya king krus. Sa sambanda ko, Kristo, at layon pupurian. At busme ing yato. Pamipasyag, ibat king mayap abalita, agkang San Marcos. Yakeka o Ginoo. At dela de Jesus, king lugal aw sandang Golgota, ing kabaldugana, lugal ning bungu. Dininandeng alak, asemutanan mira, dapot ene inum, pinakure keng krus, at pirake-rake ding sundalo, ing keyang imalan. Mi pagsapalanan barang abalo, nung isanong dake, ing mangain tulid, king balang metong. Alas 9 ning abak, inyang pinakure keng krus. Sinulat da babo ning krus, ing dalum, laban keya, ingari daring Hudyo. Kayag nanalang mi pa kong Jesus, ding adwang tulisan, ing metong king banda ng wanan, at ing metong banda king kaili. Makanyanyang metupad, ing sasabyaning kasulatan, binilang da karing kriminal. Piglibak de, ring lalabas, at pipiling-piling da, ring buntok da, ngara, haha, ika ing makalasak king templo, at italakad me kilubning katlungaldo, iligtas mo ngeni ing sarili mo, kuldas ka king krus, pituya-tuya dyan naman, ding pamuntok daring saserdotes at ding eskriba, ngara king metong at metong, linigtas na laring aliwa, dapot naaligtas ing sarili na. Paboren niyang kuldas, ngeni king krus ing Kristo. Ingari ning Israel, nung akit miyang kuldas, maniwala kekeya, lilibakan dyan naman, ding tulisan, amakapako mingat bakeya. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Ala kaming pagmaragol, nune ing krus ning ginuming Heso Kristo. Ya ing kaligtasan ning yato, kambening matatag akasal pantayanan, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilataning krus mo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilataning krus mo. Anak ning Diyos, detang linawe king tangsung ubingan, king ilang, anting tandaning kaligtasan, kinayapla. Kapamilataning kekang krus, uluan mo kami karing makamandag dangket ning ketasan, at pamanusig king katawan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilataning krus mo. Anak ning tawo, makatas babo ning krus, anting tandaning kaligtasan, kapamilataning kekang pamaylasa, itas mo kami king ligaya kayabe mo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilataning krus mo. Kabang at yu kababo ning krus, ding daralan paglipakan da ka. Erabalo ing kasakitan mo't kamatayan, para king karelang kaligtasan. Ipakilala mo karing emaniwala king Diyos, karing esasalpan tayo, karing mapaglibak, ing degulaning lugod mo para karelo. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami, kapamilataning krus mo. Kabang magdusa ka,
Pitaru-tarura ko. Amunan kuldas king krus. Ipakit mo karing sablang tao, ing makaligtas ng upaya ning kekang sakripisyo. Ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Sinabi mo, kabud mitas ka king yato, ilapit yo kanako ding sablang tao. Ipagkalob mo nung muka rin ka, karin at siyo kami naman. Bandong make king kekang ligaya, ipanalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, iligtas mo kami kapamilataning krus mo. Ginong Jesus, ding gamat mong madalas menaplos karing masakit. Ibpami at siyo kabanwa, misambaning lagyo mo, datangke kaming kayarian mo, mi pamintuaning lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiyem mo kaya kami kingaldo ngeni, anpon ibiyem patawad kaya kami ding sala mi keko, anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emke pa isawol ken tukso, nunay kabos mo kami king marok. Amen. Ginong Jesus, ding gamat mong madalas menaplos karing masakit, kinawul karing anak ayalang kamwangwang. Ding gamat mong memendisyon karing ditak at tinape, ban manganla ding dakal. Ngeni, gamat lang makapako at ena migalo. Ding bitis mong malugod, linakad karing parang, at syudad ni Judea. Ban ipanaral mo ing pamikakalugod, at ing mayap a balita ning kaligtasan daring sabla. Oyan, makapakula naman, ban ena lumakad kapilanman. Amunan da ka po, ding kekang kasalang, kuldas kaken ngara. Nung ikapin tunay kang Diyos, dapot iti emugewa, uli ning emu agawa, nune pauli na ning lugod mo kay kami, ikengeni umemu nang iligtas, lugod ing sangkaning makalunos-lunos mo ngaske, kabang kukutkut do karing gamat mo at bitis, ding pakong mga tilos. Ginong Jesus, ibiyem mo sana po kay kami, ing grasyang masayang tupad karing turumo, para king ikakapuri mi, nune bunga na sana ning lugod mi keka, at karing kapatad mi. Amen. Amen. Muntata na po ngeni king kapulong istasyon. Kapulong istasyon. Ing mapanakong sinisi. Sa sambanda ka Kristo at lain pupurian. Ulining malmong krus, inatbus me ingyato. Pamipasya gibat king maya pabalita, agpangkan San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Piglibak niya naman ning metong karing kriminal, ang makabitin, ngana, aliwawari ikaing Kristo, iligtas mo ing kekang sarili, pati na kami. Dapot sebiyana ning metong ing kayabena, ngana, ala kang takot kin Diyos, ikata, pareho kata kaparusan, matulit para kay kata, ing magdusang anti kanini, ulinan depat dang marawak. Dapot in taong iti, ala imbitasan dewak, depat na marawak. At kaybat sinabi na kang Jesus, Jesus, emok sana kakalingwan, potan datang kang bilang ari. Nga nang Jesus kaya, ing katutuan sa sabiyang kukeka, ngeni mo rin, akayaber ka kim paraiso. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo.
Malagwayang mamatawad ng Ginoo, at mabagal yang mimwa. E nalalawan nung makatapilan tami sa sakab king pamikasala. Nunenong makananuta katapatan tikdo pasibayo, at matulid karing baluktotang dapat. Inya aduan tamong ngeni kayo ing kapatawaran, ding kaya katang kasalanan, at nga tamong sumabi. Ginoo, patawaran mo ko, ngening mikakasala ko. Ginoo, patawaran mo ko, ngening mikakasala ko. Ginoong Jesus, madalas mababaldog ko king pamikasala. Eko dirinan pansin, ingiti makaragdag king kekang pamaylasa. At eko sisisyan, ing turo mo at ning Santa Iglesia, inya ngaming manalangin. Ginoo, patawaran mo ko, ngening mikakasala ko. Ginoo, ulining lugod mo, binye at likuan meke kami ing sakramento ning confession, ban makikasundo keke ka, kay batming mikasala. Dapat madalas, pikatamaran ming sumisi at lumapit keka, inya ngaming manalangin. Ginoo, patawaran mo ko, ngening mikakasala ko. Ginoo, ika mo ing makibalo, king oras ning kakong kamatayan. Antimo itang sinising mapanako, kabang makabayubeya king krus. Ibiye mo sa kaya kami ing panahon, ban makasisikeng mataktak karing kekeng kasalanan, bayo ke mapatad ay nawa. Inya ngaming manalangin. Ginoo, patawaran mo ko, ngening mikakasala ko. Igpami, tsukabanwa, misamba niya'y lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiye mo kaya kami king Aldongeni. Ampo yung patawad mo kaya kami rin sala mi keka. Ante mo yung pamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kay paisaul ken tukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Ginoong Jesus, binaming linusan itang mapanakong sinisi, karing depat ng kasalanan, at may pagkalaman niyang kapatawaran, itang mapalad ang mapanako. King tauli ng penandit ning biyemo, patiligaya banwa, inako mo. Ginoong Jesus, dakalaring taong bisang magbayo, ding magnasang mibali kalog. Turuanan mo kay ngeni, emisapi bukas-bukas ing pamanisi, at pamagkumpisal, at ibiye mo ing sikanan maglarin kami, karetang pikasalanan mi. Dakayanan mo kay king lugod mong magligtas, antimo nung makanano mong pepatawaran, at pigkalaman alang anggang kapayapan at kaligayan karin banwa. Itang mapalad ang mapanako. Amen. Muntata na po ngeni king kalibing meto nga istasyon. Kalabing metong nga istasyon, I Maria at Juan, king kabiti sana ning krus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupurian. Ulining malmong krus, sinatbus me ing yato. Pangipasyag king maya pabalita, agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Makatalakadya lele na ning krus ng Jesus, imana, ating metong karing kapatad ng imana, at I Mariang asawa ng Cleopas, at I Maria Magdaleno. Panakit ng Jesus kang imana, at ing pakamala ng alagad, ang makatalakad ka rin. Sinabi na kang imana, babae, oyan inganak mo, at nga na kingalagad na. Oyan, ima mo. At manibat kanito, inampun na nening alagad, kingkeyang pibale-bale.
ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapuyan keka, O Kristo. Ing pabakle na ning krus, nung nula makapako ring gamad ng Yesus, tandane ning pamangaw na ning Diyos king tao. King pamate ng Yesus, nakatalikwan, lubos meng ulila. Likwaning maging induna mo, ing nuwan na induna. Adwan tamong ngeni ing maging karapat-dapat tasan ng anak ng Maria at kapatid ng Juan. Inya nga tamong sumabi, Jesus, luguran miya sa Maria at ding kaparaming tao. Jesus, luguran miya sa Maria at ding kaparaming tao. Kinong Jesus, alang kasimpara ing lugod mo king tao. Binyeme ing indum mo kaya kami, ban maging talapamilatan mi keka. Inya ng aming sasabi, Jesus, Ginong Jesus, ing tao at ing yato, may bugnong mabaldog king kayalan kapaniwalan, at pakamal king malayindo mo. Ibiya mo sa kami ing kalam ning pamagtiwala, king makayindo ng tunay lugod. Inya ang aming sasabi, Jesus, luguran miya sa Maria at ding kaparaming tao. Ginong Jesus, ing tao at ing kayang kaligtasan, iya ing sangka ning pamikatawan mong tao, king atya ng malayindo mo. Ilapot mo kesa kayang eni, at lalo na king oras ning kamatayan mi. Inya ang aming sasabi, Jesus, luguran miya sa Maria at ding kaparaming tao. Igpami at kabanwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kami pamagari mo, mi pamintuan ng lub mo kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo-aldo, ibiyemo kaya kami kingaldongeni, ampoing pamatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul kintukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. At ing kalungkutan, anting sundang amataram, sugatani ing kaya kang puso. Itiyo ing ula ng Simon, inyang idawon ing Maria at Jose ing banalapungul king templo. Ngeni ing Maria, at king kabitisaning krus, makatalangayang magmasid, tatangis, magkakasakit king lubna. Dapot, misan po king lubna, nga na ning puso na. Aniko alipaning gino, malyari kabut kanako, anti mo inggikas mong amano. Ginong Jesus, alang kasim parang lugod, ing memilatan kaya kayong mindo. At ngeni, o yan Maria, o yan indo mo, saksiya at karami king magligtas mong lasat kamatayan. King lugod alalagpos king kutkutan, penabilin mo ya, nga mawari. Tao, yan ang indo ko, ngeni babeke ke kayo, ban maging induya mo naman. Ho Jesus, dakayanan mo kesa aking lugod mo kang Maria, ban maging karapat dapat kaming mayawos kapatid mo. Amen. Muntata na pong yeni king kalabing aduang istasyon. Kalabing aduang istasyon, Jesus meteya babo ning krus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupurian. Olining malmong krus inatbos ming yato. Pamipasyag king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. At meralumdom king mabilog alabwad. Manibat king kaugtuanaldo, hanggang alas 3 ninggat panapon. Inyang alas 3 na, kinulisa kaya Jesus,
ngana. Eloi, Eloi, lama sabachthani, nganawari, Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Dimdam doring mapila na taong at yukarin ngara. Lawenyo, ausane Elias, milaiya ing metong karela, sinoso ng aslam ing metong ay espongha, at tinaline king puntanan ning metong atimbo, ban pasipsip ne kang Jesus. At nga nang sinabi, lawenta mo nung tipayapin ni Elias, ban neng ikuldas. At kinulisak yang masikan ni Jesus, at may patadya inawa. May gabak ya yung tabing ning templo, manibat king babo, ang gaking lalam. Panakit da rin kapitan da ring sundalos, ang makatalakad tulid na ning krus. Nung makanano yang may pataday nawa Jesus, sinabi na, tune pining taong iti, anak ne ning Diyos. Ating mapila na babay ang magubasid king Marayu, kaya Bea Careti, i Maria Magdalena, i Salome, at i Mariang Imada ri Santiago, anak ng Zebedeo. Ing mayap ng balita, ning kay kataang kaligtasan. Kapurian kay kao Kristo. Ligaya at kapurian kang Kristong kay katamong talapan at bus. Alinasa at mete para kay katamo. Mikutkut at sinubling mebye. Sakripisyo mo, king kabitisa ning krus mo. Ipagkalub mo sana, kapamilatanan ning kayang pamanalangin. Makapakirake kami king kang lasa at ligaya. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Mayap a Jesus, kabang makabitin ka king krus, penaligme ing indo mong magsalbat kang wan, anting kayang indo. Ibyeme ke kami ing grasyang mibyebe kami, anting tunay ng anak. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Dibinong talaturo, para ke kami meminto ko, ang gaking mete kababo ning krus. Parati mo kaming turuanan, maging mapaminto, king kaburyaning igpa, ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kinulisak kang masikan, inyang mateka, ulining lugod mo para ke kami. Idala mo king maligaya mong kayarian, ding sablang kapatad mi, akalupa mo, linipat na king kamatayan. Ipanalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Igpami at kabanwo, misambanyi lagyo mo. Datang ke kaming kaarian mo, mipaminto nyilob mo, ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldoldo, ibiyem mo kay kami, king Aldongeni. Ampong ipatawad mo kay kami ding sala mi keko. Anting pamatawad mi, karing mi kasala kay kami. Emo kay paisawal king tukso, no ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Diyos, birian mong kabang makabitin niya babo ning krus, ning anak kayat tsulele na, ning malayindo na. Saupan me ing banal mong iglesia, ban kambe ng Maria, dumakeya king lasa ng Kristo, ban makapakirakeya naman king tula ning pamanyubli ng mebye, iti ay adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Muntata mo po ngeni, king 13 istasyon. Ing 13 istasyon, mikot-kot ya Jesus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus me yat. Pamipasyag, iba't king mayap abalita, agpangkang San Lucas. Gaya kay ka o Ginoo. Ating metong nga lalaking milagyuan Jose, tawya Arimatea, ing metong karing balen na ning Hudyo.
mayapya at gagalangan dering tao. Kabilang niya karetang manaya, king panyatang na ning kayarianan ning Diyos. Bistaman miyembro ning Sanhedrin, eya ayon king desisyon dang depat kang Jesus. Pintalanay Pilato at tinawad ni ing bangke ng Jesus. Inyakildas ni ing bangke, binalot ni king ulas alinen, at binili ni king kutkutan alinukib king batu, ay pabitasang may gamit. Aldo Biyernes kanita, at malapit nang magmula ang Sabat. Tinukila kang Jose, ding babaeng talatoki ng Jesus, manibat Galilea, at ikit ding pikot-kutana, pati na yung pangabili na ka rin, ning bangke ng Jesus. Kaibat na nita, minulila at migsadyang pabanglo at mira, para king bangke na. Migpainawala, king Aldo na ning Sabat, anti mo inyuyutos na ning batas. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo. Sa samban at pupurian tayo, ing kay katamong talapanatbus. Alina sa mete para kay katamu. Mikutkut bansubling miye king alang-anggang biye. Mipnong kapasalamatan at lugod, manalangin tamo kang Kristo. Gino, pakululwan mo kami. Gino, pakaluluan mo kami. Kristong ginumi, mikutkutyo, kalupa ning bini amamungang dakal, kimbiya langanga. Sopan mo kami, banmateng kasalanan ke kami. Kanito, miras kami, king bie, kayabe mo at ning ipa. Ipanalangin tamo, king ginu. Gino, pakaluluan mo kami. Dibinong talaturo, kilubding at lungaldo, at tsuka king kutkutan. Na akakit ning ninuman, sopan mo kaming lugod king biek makasinop kayabe mo, king misteryo ning ipa, ipanalangin tamo king ginu. Gino, pakaluluan mo kami. Ika ginu, ing bayong adan, aminta king kayaryan ding mete, ban iligtas laring makatuliran, king karelang pangabihag. Ipagkalib mo ka ring sablang alipnaning kasalanan, ing damdaman ding siwala mo, at subling miye king bayong biye, ipanalangin tamo king ginu. Gino, pakaluluan mo kami. Kristong anak ning Diyos sa mabye, kapamilataning binyag, gewa mo kaming talapakirake king misteryos ning kekang kamatayan at pangakutkot. Ipagkalub mo sana kapamilatan ning kekang pamanyubling mebye, ikami man subli kaming mie king bayong bie, ipanalangin tamo king ginu. Gino, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, kay kaming Paskwa, midawon para king kaligtasan ning yato. Ipagkalub mo ka ring sablang tapat, ameyangon na bie, indumake laking maligaya mong pamanyubling mebye. Ila, kalupa mo, mikutkutla, gustan mong nielang kayabe mong king alanganggang ligaya, ipanalangin tamo king ginu. Gino, pakaluluan mo kami. Ipami at banwa, misamban niya yung lagyo mo, datang ke kami pamagari mo, mipamintuan inlob mo ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, hibiyemo ke kami king Aldongeni, ampon ipatawad mo ke kami ring salami keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami, mga mo ke paisawul kintukso, nunay kabus mo kami king maro. Amen. Diyos alubos sa mayupaya at talanganga, kapamilataning kekang grasya, pigmasusyan miyaing misteryo, ning pamunta ning anak mo, karing mete. Ipagkalub mo sana ngening mikutkut kaming kayabe no, inyang mabinyag kami, subli kami namang mie, kayabe na, king ligaya ning kayang pamanyubling mebye, itiyang aduan mi, king lagyo ng Jesus. Amen. Muntatana po, king 14 na istasyon.
Ing 14 ay istasyon. Sinubliyang mebye, Jesus. Sa sambanda ka Kristo at layon pupuryan. Uling ning malmong krus, inatbus me inyato. Ami pasyag king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Kabukasan itang aldoning Sabat, may kikitla kang Pilato, ding pamuntok da ring pari, at ding pariseo at ngara. Ginong gobernador, at atandanan mi po ing sinabi na, nitang mapaglinglang ay ito, kanitang mabiyeya. Sinabi na king subliyang miye, kay badaring at lungaldo. Pakipabanteye sapong maigpit, ingkutkuta na, ang gaking katlungaldo. Pota muntala ka rin ding alagad na, at panakawan de ing bangke. At kaybat ipamalitara ka ring tao, ing sinubliyang mebye. Iting tawling pamaglinglang, igitana pa ing mga pauna. Sinabi ng Pilato karela, kumakayong bante at munta kayo ka rin. Ipabanteye ing kutkutan, king masanting diling paralan, amalyaryong agawa. Mekola at peka sigurado re, ing kutkutan. Inya dininandeng tatak imbatu, at likwandala ka rin, ding magbante makatanod ka rin. Kalabas na ning aldoning Sabat, inyang munag sumala na in Domingo, i Maria Magdalena, at itapang metong a Maria, mintalaking kutkutan, banlawende. Kabudabud minayon masikan, tinipaya ing metong ayangel ning Ginoo, ibat banwa. Peparagos ne ing batong takap ning kutkutan, at liklukan ne. Maslag antimo ing kildap ing itsura na, at kasing puti na, ning yelo ing imala na. Mitakutan laring bante, antila mo waring mete king putlara, inyang ikit de ing angel. Migsalitaya ing angel karing adwang babayi, ngana. E kayo tatakot. Balo ko king panintunan niya Jesus, a pinakura king krus. Alane keti, sinublineng mebye, antimo ing sinabi na, munta kayo, lawenye ing lugar, apibilyanda kang Jesus. Ngeni, mamalagwa kayong mako, at sabyan nyo karing alagad na, king sinublineng mebye, at munaya ke kayo ka rin Galilea. Akit siya ka rin. Tandanan nyo, ing sinabi ko ke kayo. Ing mayap abalita ning ke katang kaligtasan. Kapuryang keka o Kristo. Mitmong kapanayan at tula, king pamanyobli ng mebye Jesus, malugod tamo nga duwan ngeni, ing makapakiraki tamo kaniting ipasabing grasya, at nga tamong sumabi. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Ginoo, dinalan kang kasakitan, at tinggap may ing krus. Ipagkalog mo sana, king makapakiraki kami, king magligtas mong kamatayan, bang makapakiraki kami, king ligayan ng kekang pamanyobling mebye, ipanalangin ta king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Sala at kaligtasan ning yato, tuburan may ing espiritu mo, karetang sasalpan tayo keko, bang apag masusyande, ing pamanyobli mong mebye, ipanalangin ta mo king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Saupan mo ding sablang tao, bang kilalanan da ka, anting Mesiyas, bang ingyato, mangat muya king kekang ligaya, ipanalangin ta king Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Kabang maglayag kami ketiking yato, papamanatilyan mo kaming
anib ning tapat mong balen, at ibiyemo ke kami, ing grasya ning pamanyundo, ang gakingaldo ning kekang pamagbalik. Ipanalangin tamo, King Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. King Cruz, migpakumbaba ka, dapot mi parangalan ka, king wanan mingig pa, tipunan mo ring mayangon ming biyeming kapatad, king ligay ning kekang kayarian, ipanalangin ta, King Ginoo. Aring maligaya, pakiramdaman mo kami. Igpami anti kapubanwa, misambanying lagyo mo, datang kay kaming pamag-ari mo, mi pamintuan ning loob mo, keti sulip anti banwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyem mo ke kami kingaldo ngeni. Amponi patawad mo ke kami ding salami keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami. Emo ke paisawul kintukso, nunay ikabos mo kami king marok. Amen. Igpa, kapamilataning kamatayan ning anak mong pakamalan, simbot me ing kamatayan, at inampang me ke kami ing dalan paing turuking biye alangangga. Saupan mo kaming magmasusi kaniting misteryos, bang abayo na ke ning kekang espiritu, at mibayit pa si bayo kingaslag ning ginong sinobling mebye, ang may bibiyet mag-ari kambe mo, manggaman king alanangga. Amen. Ipasagtaya ngini kasalpantayanan king Dios. Sasalpantaya ko king Dios, ipang mayupayang totoo, ninalang king banwa at iyato, at kang Yesu Kristo nga anak ng bugto nga ginutamo. Pingigni king upaya ng banalay Espiritu, ibait kang Santa Maria ang Birhen, dinasal alam ng upayang sa Pilato, may pako king krus, mete at may kutkot. Tinipaya ka ring mete, king katungaldo, sinubliyang mebye. Pipita sa banwa, makaluklok, wala ng Diyos, yung pang mayupayang totoo. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, ban mo kum ka rin mabye, ampon me nga mate. Sasalpantaya ko, king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasablirang meding mete, ting biyalang hangga. Amen. Bendisyon na kayo ng Ginoo, kambilan king sablang marok, idala king biye alanganga. Pakibalik tala po rin kopya.
Mr. and Mrs. Eduardo Nacer and family, Mr. and Mrs. Marcelo Paule, Mr. and Mrs. Benny Garcia, Mrs. Yoli Manasan, Sister Edith and Sister Evelyn Manasan, Mr. and Mrs. Ariel Guzman, Mr. and Mrs. Jonathan Rivera, Mr. and Mrs. Homer Liwanag, Mr. and Mrs. Rico Morales. Birthday blessing ng Jamie Lee Abidenes. Special intention ng Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Kayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melba Imbo, Doktora Trinidad Arcilia, Doktora Edna Martiliana, Dr. Edgar Lacanlale, Joel Ginlao. Paraking malagwang kapaldanan di, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Among Seto, John Darrell Binuya, Leonor Dizon, John Miller, Usta Gunlao, Jaja Bansil, Opelia Linsoy, Among Dong Labarias. Ganakantala naman ding kaluguran tamong mayango na biye, lalong-lalo na di, Nilo Paule, Emilio Lingad, Luz Magos, Wenceslao Paule Sr., Jorenata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Edna de la Cruz, First Death Anniversary, Rosita Evangelista, Benvenido Ducot Sr., Rosita Sumang, Ramon Layog, Harvey Lacson, Francisco Makaspak, Candelaria, Rodolfo Esteban Francesca Reynaldo Manasan, Jenjen Pahardo, at ding sablang kaladwa king purgatorio, lalong-lalo na retang mangailangan king Kilikinig po ang anak, panibanalay Espiritu. Amen. Yung grasya at kapayapaan kinatayang sa Kristo, lugod ng Diyos, ating pamisan metong kiyang banalay Espiritu, mantabi kay kayungan. At keko antimurin. Kapatid si Siyantala ng kaya katang kasalanan, ban karapat dapat talang pagmasusyan, dating banala misteryo. Ikang manaliling tagumpe, king balamuwari kabiguan, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ikang batong sikwelda, ring manalakad bale, amilyaring batong panyulok.
Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikaw umpisaning metong abayong kasunduan at metong abayong balayaning Diyos. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. In Diyos sa may payang tuto, pakadulwa na katamat, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasan na kimbiyelang angga. Amen. Manalangin tamo. Ay paming mapamakalulo, ding dapat ming kapanisyan, etadasana kaya kami, ing kapatawaran. Ibukaladoring puso mi, kinlugod mo, at isadyara kami, para king daratang ng kafiestan, ning pamanyubling mebye. Itiyadwan mi king kapamilataning ginumang Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambemo king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Mahigit na yung kaluguran ni Israel i Jose, kesa karing aliwa ng anak. Uli ning matwane i Israel, inyang mibait ya i Jose. Ginawa yang imalan ang makabatak de para kang Jose. Inyang ikit do ring kapatad no, king mahigit na yung kaluguran tatara, kesa king keno pa man karelang mikakapatad, pikasaman de at era ne burimang kasabi. Misa na yaldo, mintalo king Sikem, ding kapatad ng Jose, ban pastulan ingkawan ng tatara. Nga ng Jacob kang Jose, ewari ding kapatad mo, magpastulo bando ka rin Sikem. Penalukya na lang Jose ring kapatad na, at disnanala ka rin king Dotan. Malaut ya pa, ikit dane, at bayo ya milapit karelo, apisan metong daneng paten. Ngarang misabi-sabi, o yano ing mapaninap, meko keni, paten tayo, at saka tayo iyogseking talaga. Sabihan tamo ing liklak nening mabangis sa animal. Lawan tamo nung nanong kararasan da, ring paninap na. Inyang dimdam ng Ruben iti, penikwana neng iligtas karela, ngana, e tayo papaten. Sinabi na pang Ruben karela, king ela patulong daya, nune iyogsera niya mo, king talaga, karin king ilang, at ere sana panasakitan. Sinabi na iti, ban aligtas ne Jose, karing gamat ding kapatad na, at abalik ne kang tatana. Inyang malapit ne Jose, karing kapatad na, likas de imalan asusulod na, itang makabang imalan a makitakde, at inogsere king alang danum at talaga. Kay ba't linuklok na lang mengan? Inyang miglalawela, menakit lang Ismailitang abe-abe maglakbe, iba't Gilead papunta Ehipto. Panyangkap at pabanglu, ingkargara karing kamelyo. Kanita nga ng Huda, karing kapatad na, nanong apalata mo, nung sakali mang patentaya, ing kapatad tamo, at ilihim ing pangamatena. Pisalita niya mo, karing Ismailita, at etaya pa nasakitan, uling kapatad tayo, lamane ning sarili tamong laman. Pekiramdaman de Ihuda, ring kapatad na, daralan la kanita, ring mga lakal at tao midiyan. Sinakare Jose king talaga, at pisalire king alagang adwang pulong pirasong pilak, karing Ismailita. Tikira neman deti i Jose king Ehipto. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan.
Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Ingginong peparatang yang danop, king lugal ay ito, at sinira na ing sablang apanganda. Dapot tinubod na yung makapauna karela iyose, anting ipus pisalire. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Teni kalada lang bitis na, at pati na ing batal na, hanggang king ding amano na, meging tutula. Ing pepa tutu, iya ing amano ning ginu. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan. Kanita ing ari ni Ehipto, pepa bulos ne. Ing panginwanda ring bansa, gewa ning malaya. At penibalane, king pibale-bale no, at talapangasiwa, king sablanang bandi. Eyo sana kakalingwan, ding malang kayang depatan, parangalan tayong maya pabalik. Hindi naman natili kaya kayo. At keko antimuri. Pamipasya kay maya pabalita, agpangkang Mateo. Ligaya keko o Ginu. King panahon na ito, Jesus sinabi na karing matas a saserdote at karing makatuaning balen. Pakiramdaman niya iting metong pangtalimhaga. At ing metong atawong menanaman ubas, king kabuna at bekurane. Kinulkulyang pibilyanan, king pipamaslan ubas, at mitalakad diyang metong atori. Kaibat na nita, peniwala ne karing kasamak, at sakayamenta, king marayong lugal. Inyang miras na ang panahon ng pamamupulobas, tibura na laring ipus na, bantang kapanda, karing kasamak, ing partina. Penasikid na laring kasamak na, ring ipus na, pemalopalo re, ing metong, petere ing metong, at pemasibas de, ing metong. Pasibayo, may tubod na namang aliwa pangipos ing makigabon, lalo lang dakal kaysa karing minuna. At makanyan mo naman ing depada ring kasamak karela. Katataulian, tinubon niya karela, ing anak ng lalaki, ngana. Pihong igalang daneman, ing anako. Dapat inyang ikid dering kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, iti yung tagapagmana na ng pagsamakanta mo. Tara paten tayo, banakwata mo, ing bandina. Inya dekabde, liwaldeking mula hanubas, at sakare pete. Nganang kinutang Jesus, ngeni, nung datangan nala ng makigabon, nano kaya yung daptana, karing kasamak ng deta, ngarang mekibat, sigurado na lang ipapate, dingi mayap at tawong deta, at pagkasamak ne, ing mulahan ng ubas, karing aliwang makisamak, amon niya king pupul, king panawon, akarampatan. Nga ng Jesus karela,
wari abasa ini king kasulatan, ing batong erabure ring manlalakad bale, yung meging batong pamuntok. Dapat na itining Ginoo at pagmulalanta mo. Inyang ini sasabihan ko kaya kayo, nga nang tinuglong Jesus. Milakone kaya kayo, ang kayarianing Diyos, at miyabe karing tawong biyasang papamunga kaniti. Inyang dimdamda ring pamuntok ding pari at parisewo, ing talimhagang sinabi ng Jesus, balura king ila ring pamaramdamana. Burireng iparakap, dapat tatakot la karing tao, uling kikilalanan ding meto nga profeta i Jesus. Mayap ng balita ni kaya katang kaligtasan. Kapurian keko, O Kristo. Paminsan-minsan mamasan ako mang Biblia. Bayong intindihan dening talimhagang sasabihan ng Jesus, no? Munandili tandaan ng tamo. Ing balen Israel, yang pinili na ng Diyos, maging balayana. Yung piniling lahi, no? Yang memili, pinili ni ing Israel, ban king Israel, pagsimula, ing istorya na, ning pamagligtas na, karing sablang tao, no? King sablang lelangan. Yan pining pakining Diyos yan. At inyang gawa na iti, no? Pilan beses siyang may kipagkasundo. Renew na, magmula kang Moses, kang Abraham pa, kantat kang Moses, no? Ikayo nga na, ing kanakong maging balayan, at ako, ing maging Diyosyo, nung tuparan nyo la, ding kakong kautusan. Nung may biye kayo agpang king kakong kautusan, ikayo ring maging balayan ko, ako ing maging Diyosyo, na lingapan da kayo, ingatan da kayo, iligtas da kayo, king sablang kapahamakan. Yapin niya ning kasunduan na ning Diyos, king balayan Israel. At memili ang maging mamuntukan king Israel. Yung mamuntukan king templo, ilapin ding saserdote, no? Ding talatruning batas, no? Ilaring mamahala, king pamanuro, karing batas sa likwanan ng Diyos, kaya likwanan ng Yahweh. O nanging milyari, kailambatan, dining may pagkatiwalan, king Israel, imbes na sopande ing balen Israel, banmigising king puso at katandanan, at manatili king puso at katandanan, ining kasunduan ng Yahweh king Israel, may mga walang dakala kautusan. Kautusan na nung no, ing pepaulaganda, yapining sarili ra. Ing sarili dang sarili dang interest, no? Pamagnasa, no? Yapining gewara. At dening batasareni ininterpret dala king may luwang paralan, no? Anya mera kalaring batas. Imbes na ring batas makasawop la karing king tao baning karelang biya maging maayos, maging masaya, maging payapa, lalo lang kaya bayatnan, no? Karening batasareni. Uling ditak mong bina, ing kalibe kaparusan. Ditak mong bina, kaparusan. Nano mong gawa mo, mengan ka mong menos gamat, mituring kang marinat, at kami loob king templo. Anyang dinatang ni Jesus, no? Wari, sena ka na nung nanong malilyari. King Israel, no? Munandiling depatanan ng Diyos, Yahweh, ilapin ding propeta. Depatubod siya pa mong propeta.
propeta, amanuro, karening tawong malina, king karelang kararaptanan. E na makayakma, king kaburyaning Diyos, e na makaayon karing batas na, ing gagawan da, dening tawong dening Israelita. Agpang king katuruanan da, dening talaturo, dening saserdote, ding makatuaning balen, ading eskriba. At potang datang la, dening tawong tiburanan ng Diyos, sila pending propeta. Imbes na makaramdam la, no, selungatan dala. Di nga liwa, pekaramdaman dala, yung minuna, may kating may karamdam, linto pang manong, dening pagano, supposed to be pagans, ilang makabilang karing memalena ng Diyos, potang damdaman da, rin kabutusan na rin o rin babalada, rin propeta, makaramdam la. Ngayon, dening mismong pinili na, ilang meging masya sa buntok. Pigkatiwala na la, dening tawang deti. Pigkatiwala na, karening Israel, ibalaya na kayang pinili, dapat, elameging tapat kaya. Anyapin niya ning kabalduga na, niting talimhagang mesambitla. Apin ning talimhagang mesambitla. No? Yapin ning kabalduga na ini. Penibala ning Diyos, karing makatuaning balen, pamuntok na rin sacerdote at eskriba, ding talaturo, pero iningat, pemahalan agpangking kaburyaning Diyos. Pemahalan de para king karelang sariling kapakanan. Ding pemahalan de ing Israel king sarili ng kapakanan. So, ela meging tapat kang Yahweh. No? At katataw yan ing pepadala na yapin ni Jesus. No? Ay pining sasabihan ng anak kapangani, kining talimhagang may sabi, isipan na ning mikibandiging kabon, uling yung anak na, pagkaramdaman de, tabarawali, pignasan de ping paten, at petere, ban kanita, itang manang karampatan kining anak, miras karela. Dining talimhagang areni, no? Malalam na kabaldugan at lalong-lalo na kaya katamang ining kasalukuyan. Dakalya katiwala, penibala, kaya katamo yung Diyos. Dakalya penibala, kaya katamo. Yung kaya katang kabiyasnan, yung kaya katang biye, penibala na kaya katamo. Yung kaya katang pibandyan, yung kaya katamong upaya, yung geling ang tamo, yung sabla tamo, yung nano mga tsuke katamong sablang bagay mayap. Hiningan, regalo na ng Diyos, penibala na ng Diyos kay katamo. Pigkatiwala na ng Diyos kay katamo. Patsenino pa man, no? Atinyang penibala kay ka. Burin sabihin, ingatan me, o gamitan me, agpangketang tunay ng parasan ng penibala na kay ka. No? Halimbawa, penibala yung pera, kay ka. No, dapat yung pera ngayon, gastusan mo la, ban may kabungala, nga hanapin, balang mamunga. No? Mula mo basta sa salikod. Makanya mo naman, yung kabiasnan mo, gamitan mo, ban papamungan mo. Nano yung peka masanting diling bunga. O ining, kitang misan, explica ko na kayo, no? Ikaw pong gino, bagyang kabid maninto niyang bunga. Kini maninto niyang bunga. King talimhaga, maninto niyang bunga. Pining dake na, king pupol, maninto niyang bunga. From time to time, maninto niyang bunga, yung nga pong gino. Nano yung bunga nga kupin? Yung bunga, yung kaya katang pipawasan, dapat pakinabang nanda rin aliwa. Yung pining bunga yan. Yung pining tunay ng kabaldugan ng bunga. Yung bunga, yung pintang pipawasan na ng tao, pakinabang nanda rin aliwa. Yung patang maralas, kukutang ko kayo, may nakit na kong tanaman, kakanano rin bunga na. Nung makanandong ding tanaman mamungaya, para ka rin aliwa. Nung makanandong ingaldo, papaslagi ang sala, para king saldo, nung para kay katam. Nung makananong
inguran, tutulo kay katamo. Ito para paurana na yung sarili na. Paurana na yung yato, baning yato, mabasaya at mamungaya. No? Mamungaya. So yapin yan yung bunga. Bungang pipawasan tamo. Dapat pakinabang nanda ding aliwa. At yapin yan yung misa na yeldo panintunanan ng Gino. Kaya katamo. Balayo, ingay gana-gana kay tiking yato, mawalangan. Mawalangan. Betong mo ingay mawala. Yung bungang mayap. Yang yung mawala. Walang yung bungang mayap. Anya, maging mayap, mayawis siyang mayap. Bunga yung mayap. Nya, mayawis siyang mayap. Walang bunga nening lugod. Bunga nening lugod. Tingnan mang bagay mayap kay tiking yato, bunga nening lugod. Patsing meto nga bagay, aw santayang mayap, dapat ene bunga ning lugod. Ha? Marokya pa mo rin nakapupuntalan. Ha? Patibong iya. Dakal-dakal, bala mo mayap iya, patibong iya. Balingin patibong, it's a trap. It's a trap. Metong yan tukso. Yung kabubulyana, kasiran pa mo rin. So, yung ganang totong mayap, bunga nening lugod. At siya mo bukod din kayo masisira ito. Yan mo bukod din kayo mawala. Balayo, bakit? Wari sabihan tamo, ing Diyos, lugod siya. Uling yay pining katangi yan na ning Diyos yan. Yay pining lugod na. Anya nano maning bunga na ning lugod, yan mo kabud mitatagan kay katamo. Yan mo ngayon mamamate. Yan mo ngayon masisira. At dataging panahon patang makirap taking Gino, yan mong mitagan nini, itang bunga na ning kay katamong lugod. At yung sablang makasira kay katamo, yan bintang bunga na ning sablang mayap at patantamo, ang may kasira karing kaparatang tao. Ingaganagan ng kasira na patantamo, laban ka rin kaparatang tao. Yapin ita, ing makasira kay katamo, harapan nga pong Ginoo. Nano maning patantamo, mayap, karing sablang tao, bunga na ning kay katamong lugod, yamong manatili ta, amalyari tamong yarap, king Ginoo. Uling sabi ko, matetangan, ngining oras sa iti, nano mo kayang iyarap yung king Ginoo, nung eni mateka, nanong lupang iyarap mo kaya, king Ginoo. Nanong lupang iyarap mo, king Ginoo, nung eni ngaldo nga iti, mateka. Nanulupang iharap mo king Ginoo. O rin dapat tamong pigunaman kaniting panawoning Kwaresma kabang pigugunaman tamo ing kasakitan, kamatayan ng Ginoo ban maging ganap tamong masaya patang magasan metong tang pasibayo king pamanyubli ng miye. Dini pa mo ilaring kaya katamong ganakan. Nung nanong meging bunga na ding biyata mo. Na nung bungang iyarap tamo king Ginoo, potang itamo yung makiyarap kaya. Deti rin kay katamong pigunaman, anting kapag sadyan, king kaya katang pamakasan metong, king kayang pamanyubling miye. And eventually, makidaki tamo king pamanyubli ng miye, potang itamo ngan, king tauling penandit, datang kay katamo, ing kayatulan. Yung kayatulan. Mirasana kaya katamo. Itang mawulagang dake na ngaita ning biyatamo. Uling gimpanantamo yung kaya katang tungkulan. Meging mayap tamong talayingat. Meging mayap tamong katiwala. Meging mayap tamong mi panibalan king sablang kala mapighalop na ning Ginoo. Kaya katamong ginamit, mo para king katang sarili, nunay mo nandili, para king kapakananda, ding aliwa. Bunga na, ding lugod tamo, karing aliwa. Amen. Bendisyon na kayo, ng mayupayang Ginoong Diyos.
Kapatading sablang mayap, ibat King Diyos, manalangin ta kaya para karing sablatang pamangailangan, ading kailangan ning mabilo kayato, nga tamong manalangin, Ginoy ibiyemi sa keka, ing bunga ng mayap ning biyemi. Ginu, ibiyeme sa keko, ing bunga ning mayap ning biyemi. Para king Iglesia Katolika, mananunasan ng anting ubasan ng Ginu, laganap yo karing sablang bansa, at mamungang dakal abungang mayap, ipanalangin taking Ginu. Ginu, ibiyemi sa keko, ing bunga ng mayap ning biyemi. Para karing pamuntok ng gobyerno, ing karelang katapatan at dedikasyon king obra, mamunga sanang metong abayong lipunan, amaunlad at payapa, ipanalangin taking Ginu. Ginu, ibiyemi sa keko, ing bunga ng mayap ning biyemi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, magobra sanang anting pataba, apapamunga karelang labis-labis a bunga, ipanalangin taking Ginu. Ginu, ibiyemi sa keko, ing bunga ng mayap ning biyemi. Para kay katangan, kapilan man sana eta magselus, o mangandirya karing aliwa, nune magobrata mong lubusan, king sulok amituldu kay katamo, kilub ning ubasan ning Ginu, ipanalangin taking Ginu. Ginu, ibiyemi sa keko, ing bunga ng mayap ning biyemi. Mipalikayan ka nung mamunga king dakal. Iti sana ato paran mi, kapamilataning masoloming pamakiagum kang Kristong kekang anak at Ginumi. Amen. May puri ang Diyos, kapilan mo. May puri ang Diyos, kapilan mo. Manalangin kayo kapatid, mankalakot kayo kayong daon, maging katanggap-tanggapi, arapaning Diyos, upang mayupayang totoo.
tanggapan niya saning Ginu, iting daon karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katanging kasaplala at ning mabilog ng banalakapulungan. May paming miglalang, isadya mo kaya sanang magmasusi, karating misteryo. At sa mo king mibiyebye, king lugod, apapasyagda. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Ang ginamanatili, kaya kayo? At keka antimori, Itas yung laring puso yo. makatasno king Ginu. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Itiat karapat dapat at matulid. Tunay ping karapat dapat at matulad yung pasalamatan da kang parati at naman ka rin o ipa Diyos king alanganga at lubos mayupaya kapamilatan ng Kristo. Balang banwa babiyemeke kami iting masayang panahon anong numi papasyag ing pamagmasusi king pamaylasa kamatayan at pamanyubli ng mebie kami ning may bayong puso at kaisipan. Igpa ipagkalumeke kami ng espiritu ning malugod at kagalangan keka at ning kusang loob apamanyuyo karing kaparaming tao. Kabang gaganakan mila ring mawalang may palyari amin niya bayong biyeke kami kapamilatan ng Kristo. May gaganap kilubmi ing larawan ning kikanganak walinita kambering sa blangkor ring anghel karin banwa darilat may kikang ligaya dahil makiabelang tok ng babe kapurian keka at ngaming ang sasabi. Banal, banal, banal yung Ginu, Diyos ing pangmaypaya, bitmuling banwat king yato, ing kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad la ring king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan. Ikapining banaloig, pakan sibuli sa blang kabanalan ulin ito ipanig po mi. Itugtog mi ng espiritu mantumayang titipang ambon karitang hayon mi, ban pabanalaan nalat para kaya kami, gawa na lang katawan at daya ng ginaming Yesu Kristo. At tatandaanan mi pakanitang benging mi panganyayaya, bayan ako sa loob dinawan ng biyana kin pamaylas at kamatayan kinwa ng tinape, pasalamatan ka, pirason at binyene ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti ikayo nga na at kanan niya, uling iti yung katawan ko amidawon para kaya kayo. Ginu ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay badang minapon kinwa na yung kahalis, pasibayan pasalamat kaya ka, binyane ka rin kayang disipulo at nga na, kunan niya iti kayo nga na at minong kayo kaniti. Huling iting kahalis ng kanakong daya, indayan ng bayo talangang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para ka rin sa blang tao, para kayong kapatawaran da rin kasalanan. Dapta niya itiking kapigaganakan ka na ako. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Misteryo ni kasalpantayanan. Ikristo meteya, Ikristo sinubliyang mebye, Ikristo datang yang pasibayo, king kawakasaning panahon. Inyangin ang kaganakan mi, o mapamakadulangig pa, ang kamatan at pangasabli ng mebye, darawan may yake kay ting tinapi ng biye, at ang kalis ng kaligtasan. Layan may pasalamatan keka, ang pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, at sumuyo keka. Ikami kan sanang may sulo-sulo king katawan at daya ng Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me, o igpaing banala kapulungan mo, ang makalaganap, kimabilog ayato. Ban may ganap iya sa aking lugod, kampiyan ng Francisco, kay kaming Papa Florentino, kay kaming Arzobispo, Padre Laudamera, kay kaming kasawa papari, ding sablang Paria Diakono at di sablang susuyo kin banala kapulungan mo. Kaya nakamula naman di kapatid ming minuna ng pepainawag ipikong kapanagin ng pangasubling mebye. Idala mo at di sablang mayang mo na biyaking pakalulo mo kitang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat makamit kayong bilang angga. Ban kambiyanin mo na Virgen Maria, Induneng Diyos, kambiyan ng San Jose, esposo na,
Kamberin mo ni Apostol, San Agustin na kay kaming patulunan, at kamberin sablang banal, may biya kalugod-lugod kay kaking kay kabaning panawon. Apor yan nata paligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. Amen. King kapamilatan at kambenat kayo, Joseph ang mayipayang tutok, hagam ng banalay Espiritu, kay kay sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alanganga. Amen. Ngayon manalangin tamip ng kapanaligan at lugod kingig pa, kaning amanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Impamiti ka banwa, misang baning lagyo mo, datang kaya kaming pamagari mo, may pamento ni loob mo, kaya tisulipan ti banwa. Ikakanan mi kingal-doldo, ibiyam mo kaya kami, kingal-dong ini, ang panipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi, kanimi kasala kaya kami, na magkipaisawal ken tukso, nanikabos mo kami king marok. Amen. Kabos mo kami agad na kin sa blang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi. Paningkas sa paning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamandali paning kasalanan, at may kabis kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panan at pagsadyan may panyatanamit mong ligaya, Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at king ligaya manggaman king alanganga. O kinaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, kapayapan lalakwan ko kaya kayo, kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalik na kaya kaming kasalanan. Noon ay pansinan mo yung kasalpantayanan ng banala kapulungan mo, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mo, ikang mabibiya at magari, manggaman king alanganga. Amen. Payapanin ginaman tabi sa kapilan man kaya kayo. At keka antimuri. Yan pang tayong waganing kapayapan, kay metong at metong. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ibiye mo ke kami ing kapayapan. Ni Kristo yung Kordero ng Diyos, yung milalakay ang kasalanan ng yato, no na rin mayawos ng apunaning Kordero. Yunay dapat pabalaos keka, dapat keskes mga amano mo at kumayap na ako. Tawa ng Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual at pamakinabang. O Jesus ko sa salpantayanan ko, king atyuka king kabandal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bagi, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapat paulin na ningiling pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kining puso ko. Kakaulan da ka balang mamawari at yuka kini, at pagkasanbet ng keng lubusan ng sarili ko keka. Kaya mo sana'y paintulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen.
Panalangin tamo. May paming malugod, alilano sana niting komunyon ding kikaming biye, banlaluming tapat apagdulapan, yung kaligtasan na pengako na. Itiyadon miking kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Pangadyan tayo po ngeni ing Roacho and Perata, laban king COVID-19. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, kaniting masipit apamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at me kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan, at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula, retang lilingap karela, pagkalam mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang atsuking pamangailangan. Ipaniga pumike ko, ing patuknangan mo no, ing pangakalat niting virus, at pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginumang Eso Kristong anak mo, ang mabibye ampong mag-ari kambem. King kametunganing banal Espiritu, Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kamit magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos, emo sana pisawili ingaklis mi keko, king pamangailangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Monica at San Agustin. Ipanalangin mo kami. Hindi naman natili kayo. At keko ang timurin. Bendisyonan na kayo ni may payang Ginoong Diyos, singig pa, anak, at banal na Espiritu. Amen. Pamaya kayo king kapayapan, papamungan tasa ng mayap, ing sablang mayap, apig katiwala na kay katamo ning Ginoo. Salamat kin Diyos.